I cyk, wał już wleciał. Jak klient nie patrzy, to można się delikatnie siekierką wspomóc, kurwa, trochę przypierdolić i jest ok. A tak na serio, no to rozbieram silnik, bo będę robił remont tutaj. Big Bur będzie siedział nawet, ale nie miałem miejsca, bo stoły zajęte skuterami jakimiś dziwnymi. Wszystko już poweryfikowane i zaraz będzie kurwa zamawianie części. I Yamaha będzie zapierdalać.